Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, jumpa lagi bersama saya Arta di channel Ramuan Desa. Bapak Ibu dan teman-teman milenial, kali ini saya akan membuat video sangat singkat sekali ya. Cara mengobati batuk pilek secara cepat dengan bahan yang sangat sederhana sekali. Oleh karena itu, jangan lupa subscribe dulu ya channel ini ya di bawah video ini. Silakan di subscribe terlebih dahulu dan jangan lupa nyalakan pula loncengnya di sebelah kanannya agar channel ini bisa menjadi channel nomor 1 pengobatan tradisional alami dari nenek moyang kita yang sebenarnya sangat ampuh sekali kalau kita tahu caranya. Baik teman-teman dan Bapak Ibu, di subscribe terlebih dahulu ya. Oke, langsung saja ya, tanpa panjang lebar seperti yang saya katakan ya tadi ya, video singkat sekali ya. Langsung saja siapkan 1 cangkir air sirih ya, air kapur sirih maksud saya ya. Seperti ini Bapak Ibu dan teman-teman milenial ya. Ingat air kapur sirih loh ya, air kapur sirih. Nah, air kapur sirih ini nanti dikasih jeruk nipis ya. Oke, jeruk nipis yang seperti ini ya Bapak Ibu ya. Nah, jeruk nipis ini lalu dikupas atau dibelah maksud saya ya. Dan diperas, dimasukkan ke dalam air kapur sirih Bapak Ibu dan teman-teman ya. Ingat air kapur sirihnya sedikit saja, jangan banyak-banyak karena ini kita membuat ramuan ya. Nah, kita peras lagi sampai benar-benar perasannya airnya keluar semua ya. Oke. Cukup 1 jeruk nipis saja ya, bahkan tidak habis ya. Sampai habis 1 jeruk nipisnya. Oke. Lalu setelah itu kita aduk. Simpel sekali Bapak Ibu dan teman-teman, tapi sangat ampuh sekali. Silakan saja dicoba ya. Nah, sudah selesai. Sangat simpel sekali ya. Diminum cukup 1 hari sekali saja ya. Dan perlu diperhatikan, sebelum meminum ramuan desa ini kita harus makan terlebih dahulu ya. Jangan sampai perut kita keadaan kosong saat meminumnya ya. Baik Bapak Ibu, jangan lupa like, komen, dan share video ini ya agar lebih bermanfaat ya. Demikian video pendek ini cara mengobati batuk pilek, semoga bermanfaat ya. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Saya Arta dari Ramuan Desa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.